কাছে মানে বাঙালি পাহাড়ি যারা, বাঙালি মানে সবাই তো বাঙালি। Dur hedar phut, tomar ei kutta moton chehara boddo rak. Bosodi ke tu pehle jake muh dho le, tere muh se bodbu nikal raha hai. Okay, hello dol rok, bahai tongbai, kha khlai nor joto kaham kwrwng no tongbai na hwnwi. Hinkhe dol rok haino hai tei waisa norok biskango kwtal video tu phaikha. Chwng tini roast khailai sinai kaisa Bangladesh ni swi bwsano. Dol rok, norok tini ni video o Kokborok kok bo khwnanai, tei wansa kok bo khwnanai, tei Hindi kok bo khwnanai. Do phaidi aswk lerya karwi direct video no chenglai sinai. বাঙালি মানে সবাই তো বাঙালি। Hedar phut khangrai, তোমরা বাঙালিদের খাবার আর আমরা পাহাড়িদের খাবার সেম না তো। তুমি সোশ্যাল মিডিয়াতে আয়া কুত্তা মতন বক বক না কইরা বউ বাচ্চারে সামলা, hedar phut. Asuda pola, তোমার মুখে কি আর কথা বাইরো না পাহাড়ি বাঙালি ছাড়া? Asuda pola, তোমার মতন মানুষ আছে দেখা পাহাড়ি বাঙালির মধ্যে ঝগড়া হয়। এভরি টাইম পাহাড়ি বাঙালি, পাহাড়ি বাঙালি, কি বাল শুরু করতাছো সিধা তুমি? ভিডিওতে ভিউ পাচ্ছ না? না hedar phut, আমি ভিডিওতে ভিউজ পাইতাছি না, কি বাল করবি? আরে পাবা, ভিউ, ভিডিও বানাও না তুমি। পাবা। খানকি ছেলে, আমি যদি ভিউজ না পাই তাহলে বাংলাদেশে আয়া তোমার মুখে মুইত্তা দিমু। আমার তো মনে হয় না তোমার এই কুত্তা মতন চেহারাটা লই আমি ভিডিও বানাইয়া ভিউজ পামু। কাপির এগেনস্টে ভিডিও বানাও, একটা কুত্তা ধইরা, ওই কুত্তাটারে কাপি কাপি বইলা চিল্লাপাল্লা করো, ডাকো, এটা ধরে আদর করো, মায়া মহব্বত করো, যা করো, চুমা দাও, তুমি বানাও। তারপর আরে খানকি ছেলে, তুমি তো নিজে কুত্তা, আর কি কুত্তা লাগেনি? খানকি ছেলে নিজে নিজে কত বড় সেলিব্রিটি মনে করে। তোমার এই কুত্তা মতন চেহারাটা লইয়া যদি আমি ভিডিও বানাই, ভিউজ বাড়ানোর জায়গা ভিউজ কইমা যাইব। খানকি ছেলে সারাদিন পাহাড়ি বাঙালি, পাহাড়ি বাঙালি। আর যদি একটা ভিডিও আপলোড করো, তাইলে বাংলাদেশে আয়া মুখে মুইত্তা দিয়া যাম। हाँ भाई, कैसी लगी? আরে পাবা, ভিডিও বানাও না তুমি। পাবা, আমি শেয়ার করে দিমু, তুমি বানাও, তুমি খানকি ছেলে মনে আছে নি, ইন্ডিয়ার জল ছাইরা দেশে সব বাংলাদেশ ডুববা গেছে, এবার ইন্ডিয়া মানুষরা আর জল ছাইরা দিত না, সবাই মিলা মুইত্তা দিব। Dol rok, bini video hinkhe sudu pahari Bangali, pahari Bangali, pahari Bangali. Mo hai video upload khaima khaimano bini video go million rok views haio. Ang bo omtwi rokno nugwi tongmaliya, tini hinkhe bono bo roast ma khaisika. Bangladesh ni swi bwsano to roast khaika. Phaidi hinkhe tabuk India ni enemy rokno roast khailainai. Dol rok, bo hinkhe Chintamala ni square. Bono ang tini A square, B square rwgwi roast khainai. Bwrwi rok hinkhe se omo hai khaiwi mwsa phano kisa naithogo. Borok omo hai phalwi phano chai tongmano. Phiyaba nwng le bahai khe phalnai? Durga Puja ni dress paina thangwi bwrwi rokni dress pai tu phaikha. Bra rok. Nono le tamo hwnwi ringsinai? Bihiya jwngma de ringsinai na bihiya nai ringsinai? Bujisi manliya ang le. Aswk se jodi bwrwi wngnani sok wngo hinkhe nwngbo Chintamala hai khe sajari khaina sidi. Tamo nwng chwla wngwi achaimani chajakya de hino ang khe. Aw dol rok, chwla wngwi achaimani boro chajaknai hwno. Chwla wngwi achaikha hinkhe ba duniya kosto, kam ma khaio, bwsa bwtwi no charodi, bihik no charodi. Chwla wngwi achaimani dom kwrwi na bini bwkhago, bihik bwsa no charonani. Tabuk hinkhe bo bwrwi wngnani nai tongkha. Kwtal kwtal company ni bra rok supaikha hinkhe nwng no puila thangwi paina sio hwno joto. Omoni bagwi bwrwi rok nukjatwi nukjatwi Instagram o reels ma khaio. Ang le tai tamo hini sasinai norokno, tamo norok chwla wngwi achaimani chajakya de hwno kisa phano. Tamo norok tola mang de kwlai tongna muchung hino, sakao tongdi sakao, sakao tongkhle bwswk aram saidi man. तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। Aaj ki raat moja pho, tamo nono ukhulite de moja khainani horo. Bui kunu din ukhulite moja wngo haida, biskang twi se moja wngo, biskang twi. Tamo nwng swida, ukhulite nono pom pam khainani, ukhulite kunu aram nangya, biskang twi khaikha hinkhe se kisa feelings phaio. Mora swila, nwngbo tai koidin pore hinkhe Insta ni porn star wngnai kha. Nono bo Chrome rogo de search khai ma naino sido. Bo tal suyale nono thangwi horo khainai hwno. Ukhulotwi khaina naikha hinkhe bo khikrok rok se bukhumu kai tongkhana. Tei biskang twi le khaina bagwi kunu phano chance kwrwi. Omo kunu din possible wngya nono biskang twi khainani. Mora nangnai sa nijoni gender no khibwi bwrwi rokni gender no nai tongo. Chwla rokni dress kandi, tamo bwrwi rokni dress kanwi tong, haino se bwrwi rok dress ma kante ma kanya hai wng tongo. Mora nangnai sa, nwng hai masa musuni bagwi chwla rokni man soman thango. Dol rok, ang joto chwla no bo hamya hinya, joto bwrwi no bo hamya hinya, just omo hai masa musuni bagwi society ni borok rok nosto wngwi thango. Tamoni hinkhe masani masa, masani masa swrwnglaina se bango ajkalo. Mora nangnai sa bo soro chwla wngtwi bwrwini ri kanwi reels khai tongtwio. Mo hai Instagram o bakchudi khaya kwrwi train station o thang hijra rok hai khe buini oro thangwi rang sandi. Buini oro rang sanwi ajigwi nini family ni borokno rwphaidi. Tubu Instagram o phaiwi bakchudi ta khaidi. Tam jinis sadi, jinis khe nini no use khaima khai bui jotono use khaio. Tam mendra jinis wnglangkha omo aswk, jinis hinkhe ani no use khaima hinkhe bui joto use khaio phu. Chocolate flower ni condom rok do wnglangkha. Condom rok bo ani ya bwle bazar ni se pai ma nago. Omo bo ekbar use khaikha hinkhe se tai khaimaya. Norok jodi bini question ni answer no saimankha hinkhe kisa comment box o answer ribaidi. Ang bo saimano dol rok, norok ang je wansukmani omono wansugwi tongkhana hwnwi. बड़ा हरामी हो बेटा। Tang kam sadi, chwla rok khai khaima khaima wng lengjak thango, bwrwi rok khai teibo khaidi hino. Bini question bo tai paigwlak khna. Tamo nwng age school ni teacher rok de ongoi phaijak hino ang khe. Nini omo kunu din question wngkha haida, chwla rok khe khaima khaima lengphu, bwrwi hinkhe teibo khaidi hwnwi sao phu. Ang nini question ni answer no direct MCQ ni question ni answer hai khe answer rwano. Direct horni duty ta hino omono. O horni duty bo emon je kaisa bejal, o horni duty no khaina thangkha hinkhe parani borok rok joto thuna nango. Tai family ni borok rok bo joto thuna nango. Parani borok rok thuya swkang o horni duty no khaikha hinkhe burasa rok bai omo hai lengta khe swbrajago, tai sai lab kwrwi omono. Ako chwla rok hinkhe tam bagwi lengya tongnai hwno, saka tola, saka tola se wngwi tongo hinkhe ba. Salsa samung khai phano aswk lengya. O horni samungno khaikha hinkhe le mar khe lengo. Tamo lengya tongnai hwno, saka tola, saka tola se wngna nango hinkhe. Asole madam, nwng je question swngmani, o question answer kwchangma dino se thik pura. Tabuk goromni din hinkhe khainani kisa phano aram nangya. Kwchangma din hinkhe kombol rok lagwi aram se khai mano. Nwng question swngmani hinkhe omo 1 ni man se. Phiyaba ang nono 10-15 ni man hai khe answer rwkha. O answer ni bisingo jodi chaya tongkhe nakardi, chamani tongkhe hinkhe 100 ni 100 number rwdi, aswkno kok. ओ भाई, मारो मुझे मारो। चलो मर जाते हैं तुम। Thwina muchungya ang tabuk, nwng thwinai hinkhe thwidi, ang Durga Puja rok beraina nangano. Thwiya swkang Durga Puja beraina bagwi rang kwlain thangdi ano, ani pocket o rang khoksa phano kwrwi. Sele sukha ang bo nono, nini mwkhang naina muchungliya tai, ang nono bar bar sakha bwkhanai kala ta rwdi, ta rwdi hinwi bo taisa oro bwkhanai kala rwtwi rw. Ang chardi paina hinwi rang tonmani, o rangno twlangwi bwkhanai kala rwi phaikha ta hino. Yang ani tabuk chardi kwrwi, lengta phengta khe ma tongo, bo hinkhe oro bwkhanai kala rwgwi se style khaitijak. Tai tamo sana muchung nwng ano, sadi phat phat, haiphano ano chardi paina bagwi rang rohordi. बताओ, दफनाओगे अपने सीने में? Jaga kwrwi ani bwkhago nono phobwi tonani, tamo nwng ani bwkhano 10-12 kanani jaga haide nukjak, nono ani bwkhao phobwi tonani ang. Age bwkhanai colour rwya kho phuru naithok wngwi tongmani, tabuk bwkhanai colour rwgwi musuk kwchak jak wngwi tongkha. चले, एक काम कर, 50 रुपया काट over acting की वजह से। Do hinkhe dolo tinini bagwi aswkno wngsikha, malai sinai norok bai next video o. Thangrana ang bo din hajra ajinani enemy rokno bo rutungna nang bwle dol rok. Hinkhe dol rok nwng jodi ani channel no subscribe khai kho hinkhe channel no subscribe khaidi tai bell icon no bo click khaidi. Malai sinai norok bai next video, thangkha ang.